mempunyai predikat jabatan di dunia yang sangat mulia, lebih baik daripada king of the king, raja di raja. Hadal hadis barakallahu fikum akhrajahu Abu Daud wa Tirmidzi wa Ibnu Hibban an Abi Darda. Wa hadal hadis sahih li ghairihi. This hadith is sahih from various way. Abu Daud and Tirmidzi and Ibn Hibban are released, and this hadith is sahih from the various way. Al-Fadilatul Khamisah, the fifth virtue in this world. Maka keutamaan yang kelima di dunia ini bagi mereka orang-orang yang menuntut ilmu dan mempunyai ilmu. Be exalted in the world, to be rich and successful. Maka dari keutamaan yang kelima di dunia ini, be exalted in the world, to be rich and successful. Akan ditinggikan derajatnya di dunia dan akan menjadi orang yang kaya raya, jaya raya. Pendalilannya, kalau Allah Ta'ala, the Almighty says, Ya ayyuhalladzina amanu, idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu, yafsahillahu lakum. O you who believe, when you are told to make room in your gatherings, then make room. Allah will give you abundance. Allah will give you abundance. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, jika kalian dikatakan agar membuka dan melebarkan majelis-majelis yang ada pada kalian di saat kalian menuntut ilmu, maka bukalah untuk saudara-saudara kalian ikut bergabung dengan kalian. Fafsahu yafsahillahu lakum. So make room. Allah give you abundance. Maka berikanlah ruang-ruang, tempat-tempat untuk saudara-saudara kamu ikut bergabung dengan kamu. Maka kamu akan ditinggikan derajatnya. Faidah kilang suzu fang suzu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. And when you are told to rise, then rise. Allah will rise in ranks those who believe from among you and those who are given knowledge. Maka jika dikatakan ing suzu fang suzu, jika dikatakan angkatlah kaki-kaki kalian, bergeserlah sedikit, berikan kesempatan kepada yang lain untuk bisa ikut bergabung dengan kalian, maka geserlah kaki-kaki kalian. Angkatlah pantat-pantat kalian untuk saudara-saudara kalian. Apa balasannya? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Then Allah will rise in ranks those who believe from among you and those who are given knowledge. Maka Allah pasti akan mengangkat orang-orang yang beriman di atas dari orang-orang yang tidak beriman. Bismillah. Dan Allah akan mengangkat mereka orang-orang yang diberikan ilmu di atas dari orang-orang yang beriman saja. This is the point. Allah will rise in the ranks those who believe it from among you and those who are given knowledge. Maka yang menjadi poin, Allah memberikan ilmu kepada seseorang. Orang yang mempunyai ilmu ini Allah angkat derajatnya lebih tinggi daripada derajat manusia yang lain yang hanya beriman. And the dalil from the hadith, barakallahu fikum,
An Nafi' ibn Abdul Harith, laqiya Umar bi Usfan, wa kana Umaru yasta'miluhu ala Makkah. On the authority of Nafi' ibn Abdul Harith, he met Umar with Asfan, and Umar used him in Makkah. Diriwayatkan dari Nafi' ibn Abdul Harith, sahabi, dia bertemu dengan Umar di Usfan. Maka dari Nafi' ibn Abdul Harith bertemu dengan Umar di Usfan. Usfan adalah suatu wilayah yang di luar Makkah, dinamakan Usfan. Dan Umar pada saat itu menjadikan Nafi' ibn Abdul Harith sebagai gubernur di Makkah. Faqala, so Umar said, man ista'malta ala ahli wadi? Faqala ibnu Abza, qala wa man ibnu Abza? Qala maula min mawalina. Umar said, who did you appoint over the people of the valley? He said, Ibnu Abza. So, who is Ibnu Abza? Our former slave. Our former slave. Maka Umar berkata, siapa yang engkau jadikan wali kota untuk Usfan, lembah ini yang bernama Usfan? Berkata Ibnu Abza, aku menjadikan wali kota untuk Usfan ini Abdurrahman ibnu Abza. Waman ibnu Abza? Umar said, who is Ibnu Abza? Qala maula min mawalina. Our former slave. Abdurrahman ibnu Abza adalah bekas budak kami. Qala Umar, fastakhlafta alaihim maula? You made a former slave into the mayor? Maka kamu menjadikan bupati dari Usfan, kota ini, dari bekas budak-budak kalian yang mengurusi permasalahan kaum muslimin? Qala innahu qari'un li kitabillah jalla wa ala wa innahu alimun bil faraid. He said that he is a reciter of the book of Allah and that he is knowledgeable of the religious obligation. Maka dikatakan bahwa Abdurrahman ibnu Abza, he is a reciter of the book of Allah. Dia penghafal Al-Quran, alimun, and he is knowledgeable bil faraid and the obligation. Qala Umar, ama inna nabiyakum sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qad qala innallaha yarfa'u bihadzal kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Umar said, ama inna nabiyakum sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qad qala, as for your prophet sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam said, innallaha yarfa'u bihadzal kitab aqwaman wa yada'u bihi akharin. With this book Al-Quran, Allah exalts some people and degrades others. Maka mengingatkan Umar ucapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, with this book Al-Quran, Allah exalts some people and degrades others. Bahwa sungguhnya dengan Al-Quran ini, barang siapa orang yang membaca Al-Quran, mengamalkan Al-Quran, mengajari Al-Quran, dan menjadikan Al-Quran sebagai pedoman hidupnya, yarfa'ullah bihadzal kitab aqwaman. Allah exalt some people. Allah mengangkat derajat manusia dengan Al-Quran ini. Wa yada'u bihi akharin, and degrades others. Dan Allah menjatuhkan suatu kaum dikarenakan kaum itu tidak mau membaca Al-Quran,
Kaum itu tidak mau mengamalkan Al-Quran. Dan Al-Quran dilempar dari kehidupan mereka di dunia. Hidup di dunia tanpa bimbingan Al-Quran. And degrades others. Maka Allah menjatuhkan orang yang lain yang tidak mau berhukum kepada Al-Quran. Tidak mau membaca Al-Quran. This hadith is sweet by Muslim. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Al-Fadilah fil akhirah. So now we came to virtue in the hereafter. Setelah selesai 5 perkara keutamaan di dunia, maka sekarang kita masuk kepada Al-Fadilah fil akhirah. Virtue, the knowledge in the hereafter. Keutamaan bagi para penuntut ilmu di hari akhirat kelak. Al-Fadilatul Ula, the first virtue, al-alimu yastahiku dukhulul jannah. Al-alimu yastahiku dukhulul jannah. Knowledgeable people have the right to go to heaven. Bahwa sungguhnya orang yang berilmu, maka dia berhak dengan ilmunya di hari akhirat. Keutamaannya adalah berhak untuk masuk kepada surga. Akhrajahu Muslim an Abi Hurairah an Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yaqul, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Authority of the Abi Hurairah from the Prophet Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam said, wa man salaka tariqan, and whoever follows a path, yaltamisu fihi ilman, seeking knowledge, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah, Allah will facilitate for him a path